marzenie, tak? Przed zachodem słońca. Бажання? Okej. У мене нема бажання. Jeszcze dzisiaj przed zachodem słońca. Jedno życzenie dzisiaj. Mieć zdrowe dzieci. Milion złotych. Chciałbym być na stare lata bogaty. Chciałabym się zakochać. Tak, ale tak za co jeszcze? Może wreszcie byśmy do kina gdzieś poszli. Żebym miał całą górę 200 I came to Wrocław to solve a scientific problem, and if I can understand the answer before the end of the day, that would be a very good dream to come true. Chciałbym, żeby wszystkie moje kończyny były sprawne, żebym miał wszystkie stawy zdrowe. Nie wiem, no jakiś dobry obiad. No to jest dzisiaj moje marzenie. Domek nad morzem w Grecji. Mój wspaniały loft w Nowym Jorku na Manhattanie z widokiem na Central Park. Ja chyba wiem, że mi nie trzeba było na jutro robić rysunków z historii. No, to chciałbym miliona wygrać. A drugiego dla mnie. Marzenie? Tak chciałabym, żeby ludzie byli szczęśliwi. To ja też wtedy byłam szczęśliwa. No z punktu widzenia chrześcijańskiego to uważam, że moim marzeniem byłoby, żeby moja rodzina żyła zbożnie. Aczkolwiek nie żyje zbożnie. It would be, you know, to take away the pain in the world. I think it would be. I think there's just too much pain in the world. Na księżyc, żebyśmy poleciały. Nie chciałabyś? W tym wieku? A co? Czemu nie? No. Właściwie to wszystko jest tak, że wszystko, że ja nie mam żadnych marzeń na ten wieczór, na dzisiaj. Chciałbym być szczęśliwy, wiesz? Do zachodu słońca i tyle. Żeby raka Marzę o tym, żeby moje dzieci wyrosły na lepszych ludzi niż ja.